non lom ke viral plu emily bida sing leng la pen ke nili pen akesung no video viral dut aputhak sini nangli tum hanai cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke nili jung jung ni ning ke hang pen la so chipa viral ji puge kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke emily sarta nili phan contact adu contact na call pen chitong nang pa joi ni nita mani hala so hut bang han ka chathan peter ti so han ka chathan a joi ni sinon ni la so akesung ke phunang lo ni jong si peter ti so han la so akesung ala hai emily pen message che text dong che call long pu chathan thi person te ni la so akesung along ke phuphe de ji polo alam me ke ni phan peter ti so tanang use lo ni phan physical bustanang dulo ni emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dulo labang ta ahok lo plus ako guhati nang pon busita emily long ke dami po huta peter ti so sinay pon lo plus room hada ke enta peter ti so si ke en lo ako ni phan physical tang claim back lo la pen ke ni kedam ta ahok alam si kedam lo sar na ke hanga join ni pen si ako la so video enoi tuna ke toy ta peter ti